Señores, mirad lo que tenemos por aquí. Estoy riéndome. Ratita española. El hipocromo enano, enanos. Ya sabéis que lo que vienen habitualmente por mi tienda. Pero por mi tienda, enanos, mirad. ¿Cómo ves? Mirad. Al lado de un rojo a la blanca. Chiquitín, Enano, mirad. La comparación de tamaño. Enano, que miden 9 centímetros. Enanísimo, Enano, mirad, a ver si puedo. Mira ese intento. ¡Guau! Qué buena postura ese. Vamos a intentar cogerlo. A que veáis cómo coge la palma de la mano. Aquí lo tenéis. Enano, enano, enano. Mirad. 3 deditos. 3 deditos. Nada. Mirad, no coge nada. Pues en fin, ya lo sabéis, en la tienda aquelario.com.